Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Таас тумус күөнүгэр биэриилэр тиһиктэрин биир түһүмэҕин биһиги критерий кэһиллиитэ диэн уопсай аатынан кэпсэтиһэр буоллубут. Элбэхтэ ити туһунан этэн аһарбыппыт. Онно буллата биһи олохпут түҥ-таҥ барыыта, ол барыта критерий кэһиллиититтэн тутулуктаах Рустам Үчүөбаатык Алампа эппитин биһиэхэ санаппыта. Аньыы диэн Саат, саат диэн суобас диэн. Ол аата суобастаах киһи хаһан даҕаны сиэрдээҕи кэспэт, аньыыны оҥорбот, сааты оҥорбот. Онтон сааппат киһи аньыыны оҥорор диэн. Суобаһа суох сааппат киһи ол аньыыны оҥорор диэн. Ити искусствоҕа, литератураҕа билигин буола турар көстүү. Онон чэ биһиги ити туһунан бүгүн ырытыһаары, кэпсэтиһээри уонна оттон бар дьоммутугар ол туһунан этэн аһараары бүгүн муһуннубут. Онон биһиэхэ бүгүҥҥү биэриигэ кыттыыны ылаллар Николай Алексеевич Лугинов, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ, саха народнай суруйааччыта. Рустам Николаевич Каженкин, поэт, критикаҕа бэйэтин холонон эрэр, быйыл төрөөбүт тылы үөрэтиигэ республика бастыҥ учуутала диэн ааты сүкпүтэ. Егор Петрович Антонов, историческай наука кандидата, гуманитарнай чинчийэр институт сүрүннүүр научнай үлэһитэ. Уонна Семен Андреевич Попов, Тумат, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан госпремия лауреата. Суолбутун тэлэн биэрэр курдук улахан киэҥ баҕайы тиэмэ Николай Алексеевич хайдара быһа быраҕан бурдук этэрэ. Критерийдэр тустарынан кэпсэтии бу олус дириҥ, кэтэхтээх тема буолар. Олох уларыйдаҕын аайы, олох отуора хамсаатаҕын аайы критерийдэр уларыйаллар. Онтуҥ даҕаны эмиэ ким эрэ сурааһын оҥорбутун курдук бу мантан ыла мантан ыла дэммэт. Олоххо туох барытын буоларын курдук аргыый аҕайдык буолар. Сороҕор быһаччы буолар, сороҕор сыыйа буолар. Ол курдук холобура перестройка дэнэр урукку сэбиэскэй сыаннастары хос көрөр кэмҥэ улахан критерийдэр хос көрүллүүлэрэ үчүгэй куһаҕан, сөп сыыһа диэн өйдөбүллэр буккуллуулара буолбута. Ону биһи бука бары билэбит. Уонна иккис сүһүөх система ыһыллыбытын, дойду ыһыллыбытын кэнниттэн сыыйа сиэр быһыы дьон сыһыана эмиэ сыыйа уларыйан барар. Ити уонунан, сүүрбэннэн, отутунан сыл устата салҕанан барар. Ол түмүгэр олох уруккуттан атын саҥа сыһыаннар киһи хайдах даҕаны кэтэспэтэх сыһыаннара, сыанабыллара таххан кэлэллэр. Итини биһи үчүгэйдик ырытыах тустаахпыт. Биһиги бу ааспыт биэриилэрбитигэр элбэхтик таарыйбыппыт ити боппуруоһу. Ордук онно формула курдук биһи байбыт Алампа Сопрунов этэн кэбиспит тыллара эмиэ биһиэхэ ориентир, бииринэн бэлиэ буоллахтара дии. Онон биһиги итинник дьоммут этэн кэбиспит этиилэрин уонна төһөтүн да иһин, төһө да олох уларыйбытын иһин, хаамай сүрүн традицияҕа норуот өр сылларга үчүгэй куһаҕан диэн быһааран кэлбит быһаарыытыгар онно сытар. Онон биһиги бу бүгүн критерий кэһиллиитэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны ордук чопчу көһүннэ. Чэ холобура биһи дьарыктанар дьарыкпытыгар литератураҕа да буоллун. Литератураҕа критерий кэһиллиитэ олох редакцияламматах айымньылар таххар буоллулар. Көннөһүллүбэтэх айымньылар. Олох көстөн турар сыыһа. Аны туран иккиһинэн көстөн турар олох бездарнай айымньыны баламат киһи иннин-кэннин көрбөт, сатаан сыаналаабат киһи бу куһаҕан диэн ол куһаҕаны оҥорбутуттан, мөлтөх диэн мөлтөҕү уруйбутуттан кыбыстыбакка, сааппакка эрэн тугатын бу уус-уран кинигэ диэн таһаарара бу улахан алдьатыылаах өй-санаа сатарыйыытыгар үчүгэй куһаҕан мөкү диэн өйдөбүл кэһиллиитигэр тиэрдэр. Инньэ гынан наһаа охсуулаах бу хайысха буолан эрэр. Ол биллэн турар, омук өйө-санаата сатарыйыытыгар, омук сыаннастара уларыйарыгар тиэрдэр. Бу куһаҕан буортулаах уонна кутталлаах даҕаны дьыала быһыылаах. Биирдиилээн киһи самолюбиета суруйааччыбын дэммитэ. Ити биир чэ буоллун. Ол гынан баран сүнньүнэн барытынан көрдөххө быгытын олох үтүө-мөкү диэн буккуллан хаалбыт кэмэ кэлэн эрэр курдук. Рустам итиннэ тугу эбэҕин? Критерий диэн уопсайынан үйэлээх күннээҕи онно ханнык эрэ кэмҥэ сөп түбэһэр диэн туох эрэ градацияны туох эрэ таһымнары оҥорууга онно киһи көрүүтэ, онно уопсастыба көрүүтэ, ол уларыйыыта, ол халбаҥнааһына. Холобура, биһиэхэ революция иннинэ суруллубут айымньыларбыт билигин үһүс былаастарыгар олорор курдук буоллахтара дии. Үһүс үйэлэригэр олорор курдук көстөр буоллахтара дии. Ойуунускай литература спекуляннара диэн иһин биллэр ыстатыйата баар. Ол ыстатыйаҕа биир оттон бу кэпсэтиигэ сыһыаннаах этиитэ ким эһиэхэ эппитэй кыһыл ойуун хомуньуус диэн диэн. Ону ол боростуой киһи ол кэмҥэ хөп түбэһэн олорор киһиҥ ол хараҕынан көрөр буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу кыһыл ойууну хомуньуус диэбит эбит диэн. Онтон таһаардаххына айымньыҥ олох атын ис хоһоонунан хаалар. Идеята даҕаны суруйааччы туга диэн баҕар. Ону ыксаан иннэ диэн суруйар буоллаҕа дии эмиэ. Хаһыакка көннөрү эмиэ мунньахтарга эмиэ этиэххэ иһин. Ол гынан баран кини ыксаан ити курдук диэн суруйар. Итиэннэ критерий диэҥҥэ эмиэ этэн аһарбыппыт гынан баран, эмиэ Ойуунускай биир бастакыннан Өксөкүлээҕи айар тыл аҕата диэн уонна кэлин кэнэҕэһин кэнэҕэс кинини итинник диэн ааттыахтара диэн бастакыннан өтө көрбүт курдук этэн кэбиспитэ. Вот эмиэ ханнык критерийинэн көрөн туохтууруй холобура эмиэ ити оччоҕуна наследие боппуруоһугар эмиэ тиийэн кэлэбит. Ол эмиэ иһин биир сүнньүгэр сылдьар. Бу вопрос олох нууччалыы эттэххэ ядрота буолар. Онтон барыта хилистинэн бутуктанан таххан кэлэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ ханнык эрэ кэмҥэ сыһыаннаах. Билигин холобура 90 сыллардааҕы быһыы-майгы туһунан үчүгэй айымньы суох диэн, тахса илик диэн. Биирдилээн эрэ айымньылары көрүөххэ сөп диэн. Ол гынан баран кэмэ кэллэҕинэ оннук да айымньы баар буолуо дии саныыбын. Билигин хаҥардыы өйдүү сатааһын бара турдаҕа дии. Ол туох этэй? Тоҕо маннык буолбутай диэн. Уонна эмиэ критерийдэр. Ханнык критерийга мин туохха эрэ тэҥнээн ду, тирэҕирэн ду олороммун бу кэми уус-уран өттүттэн обраһын иҥин таҥан таһаарыахтаахпыный диэн. Тугу этиэхтээхпиний мин онон диэн. Мин санаабар ити кэмигэр сыһыаннаах боппуруос. Онтон биир өттүттэн буоллаҕына, Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕанааҕы ол кэмҥэ 40 сылларга суруллубут айымньылар эмиэ төттөрүтүн аны улахан баҕайы дьайыылаахтар. Манна биир түгэн иккис түгэҥҥэ майгыннаабат. Биир чопчу маннык эппиэт биэрэр кыах суох гынан баран ити үйэлээх уонна халбаҥнаабат ытык өйдөбүллэр, сыаннастар син биир ол сыаннастарынан хаалыахтаахтар. Ол баҕас чуолкай халбаҥныа суохтаах. Ото ол критерийи ким дьүүллүүр, ким бу мөкүтэ, бу үчүгэйэ диэн оччоҕуна цензура диэн баар буолуохтаах буоллаа диэн. Ол онно онон дьарыктанар киһи олох бэйэтэ эмиэ талааннааҕын таһынан бэйэтэ чиэһинэй профессиятыгар олох чиэһинэй киһи буолуохтаах буоллаа дуу хайдах дуу? Критика. Критика, Итиннэ критика туһунан эмиэ элбэхтэ этиллэр. Уус-уран бу литература критиката диэн туспа. Билигин биһи театрбыт сайдыбытын быһыытынан театральный критика диэн олох туспа. Итиннэ мин Баһылай Никитич, Николай Иванович Максимов, Андрей Саввич игин ханааларын интэриэһинэй баайы этиилэрин истээччибин ити чааһыгар. Онтон дьэ билигин биһиэхэ киинэ хайда турарын быһыытынан киинэ критиката диэн Хахалыы киинэ критиката диэн эмиэ баар буолуохтаах. Эмиэ Алампа тиитэ ким да диэки буолбат кылларыйан турар кырдьык диэн. Кырдьык диэнэ, истина диэн нууччалыыта. Ону тутуһан кини ол хайа да диэки охтубакка эрэ ол, ол кырдьыгын тутуһа сатыахтаах. Онтун тутуһар буоллаҕына критика диэн буолуон сөп уонна ити сыаннастарбыт уонна критерийдарбыт сөптөөх кэмигэр сөптөөх сиргэ туран биэрэллэр быһыылаах бэйэлэрэ. Дьон араастык ылынар дии ити киинэни холобура. Давыдов киинэтин ылыммат киһи элбэҕэ. Критическая статья диэни мин ааҕан көрө иликпин. Инник критик оттон уонна биһиэхэ оттон ух ти. Биһиэ кинокритик диэн баар. Иһи наар ынара дьоннорунан салайтарабыт. Салайтарабыт. Билигин биһиэхэ бэйэбит испитигэр объективный кинокритик диэн суох быһыылаах. Кэнники кэмҥэ саха киинэтэ күүскэ коммерциализация түөр баран эрэр. Дьону тардыы, дьону киинэҕэ угуйуу диэн толкуйдаан көрдөххүнэ реклама эрэ курдук критика баар. Объективный критика билигин олох суох. Гынан баран, мин санаабар билигин тоҕолунук курдук толкуйдар кэлэн эрэллэр. Киинэ эйгэтин быыһыгар биир бу киинэ эрэ өттүгэр буолбакка уопсанан саха литературатын, саха культуратын үчүгэйдик билэр дьон, ол иһигэр сылдьар специалистэр мустаннар билигин бэйэбит эмиэ передача курдук оҥоруохпутун баҕарабыт. Дьону үөрэтиэххэ наада буоллаҕа дии. Көр-күлүү эрэ курдук киинэ буолбакка, уопсанан бу саха дьонун санаатын өрө тардарга, культураны көрдөрөргө, саха традицияларын уонна саха өйүн-санаатын өрө таһаарарга диэн үлэ ыытыахха наада диэн санааҕа кэлэ сылдьабыт. Критика диэн суох. Уопсайынан улахан киинэлэр, тахсыбыт киинэлэр тас дойдуттан эбэтэр Москва, эбэтэр атын дойдулартан критикалаабыттар эрэ биһиэхэ кэлэн сонун курдук кэлэн иһиллэллэр. Испититтэн суох. Сэбиэскэй киинэлэр бааллар дии. Олох киһи өйүттэн-сүрэҕиттэн олох тахсыбат киинэлэр. Холобура, мин наар «Отец солдата» диэн, «Судьба человека» да диэн, «Летят журавли» диэн олох классика дии. Итинник таһымнаах коммерциализация диэтиҥ ити бүтүннүү Голливудка баран хааллыбыт. Ол стилинэн диэбит курдук быһылаах. Хайаан даҕаны туох эрэ экшн баар буолуохтаах, хайаан да туох эрэ таптал баар буолуохтаах, ол таптала обнаженнай буолуохтаах, хайаан да онтон кинилэр Голливудтар киноттон герой ону ааһан кыайыахтаах диэбит курдук. Схематичнай баҕайылар, мин көрдөхпүнэ. Сэбиэскэй Союз саҕана худуоһунньук режиссердар ити бэйэлэрэ личность курдук искусствонан дьарыктанар художниктар. Сахабыт сиригэр эмиэ оннук режиссердар бааллар. Эмиэ саха литературатын өрө тутар, эмиэ мындыр өйдөөх. Эмиэ ол туһугар үлэлии сылдьабыт гынан баран кэнники кэмҥэ билигин биһиэхэ Сахабыт сиригэр наһаа элбэх продюсерскай киинэ үөскээтэ. Ол аата били худуоһунньук киинэтэ буолбакка, ити эн эппитин курдук голливудскай формуланнан оҥорон хайаан даҕаны бу манна куһаҕан киһи баар буолуохтаах, хас эрэ сыгынньах дьахтар баар буолуохтаах, онно буут көстүөхтээх, манна ким эрэ үөҕүөхтээх. Ол гынан баран билигин биһиги саха киинэбит би сайдан иһэр, мин санаабар элбэх маннык кэрдиистэри ааһыахтаах эмиэ киинэтэ. Билин саха киинэтэ олох эдэр буоллаҕа дии. Ол хотуртааҕытара бу устан киирбит тоҕуһаны сыллартан биһиги бу киинэ эйгэтигэр киирэммит специалистэр үлэлии хамныы сылдьабыт. Кэнники кэмҥэ өссө режиссердарбыт элбээтилэр. Онно саамай киһи кыһыйара диэн формуланнан үлэлиир буолан хааллылар билигин. Художественный взгляд буолбакка ыланнар копировать и ставить. Ыланнар атын бу соҕуруу киинэтин көрөннөр ол оннук курдук ылан бу саха киинэтигэр адаптациялааннар просто кальканнан устубут курдук устан ыланнар саха эрэ тылынан хаҥарар буоланнар ааспыт передачаҕа кэпсэтэн ылбыппыт интеллигенция диэн. Мин санаабар билигин күүстээх үлэни ыытан Биһиэхэ оттон баай литературалаахпыт дии, саха литературата. Ону экранизацияҕа күүскэ болҕомто ууруохха наада быһыылаах. Министерство культуры да үлэтэ киинэҕэ даҕайар, киинэни устар дьон эмиэ ону билэн туран, ол туһунан толкуйдаан туран үлэлиэхтэрин наада. Син биир киинэ диэн инструмент влияния на массу. Ол иһин төһөннөн биһиги саха киинэтигэр бу литературабытын, саха өйүн-санаатын, культуратын, культурнай кодпутун, национальнай кодпутун угаммыт үлэлээтэхпитинэ, оччонон биһиги кэнэҕэски көлүөнэбит өссө быстыбакка, саха санаата быстыбакка баран иһиэ диэн саныыбын. Критик диэн. Баҕар, профессия гынан ылыммыт киһи баара буолуо буолан баран, онно эмиэ хорсун буолуохха наада буллаа дии. Урукку өттүттэн ыллахха Эрчимэн хорсунун туһунан тумат өрүү ахтаҕын дии. Ол нравственнай критерийдэри диэбит курдук ханнык ол принциптэри, нравственнай принциптэри тутуһарый, тутуһуохтааҕый критик диэн тумат эн туох дии саныыгын? Ити сүрдээх киэҥ вопрос. Итини икки категорияҕа араарарга күһэлиннибит билиҥҥи сахалар. Бастакы категория Бастакы эйгэтэ буолар олоххо-дьаһахха туттуллар сиэр-майгы эйгэтэ баар. Саха этэр, оо, дьэ киһибит отуора наһаа хамнаабыт, майгыта-иһилитэ наһаа хамнаабыт улаханнык дьиксинэр. Онтон Кытай улуу бөлүһүөгэ Конфуций этэн турардаах: «Бардам дьоҥҥо өскө барыан кэриэтэ, сиэрдээх дьоҥҥо өскө бар, олор кэм ыраҥалыахтара» диэн. Дьэ иһитинтэн таһааран эттэххэ, биһиги норуоппут бэйэтин историятыгар икки уол оннук холобуру көрүстэ дии саныыбын. Бастакы холобурун этиэхпит сөп, майгы-сигили кэһиллиитигэр политика оонньооһуна көстүбүтэ. Ол ордук биир оннуттан икки сыллаах ити Георгий Бабашарин кинигэтэ тахсыытын эбээстээн турбут айдааҥҥа суох да кэрээнэ таһынан диэти киһини үнтү киритигээн олох сүрдээх баҕайытык сордообуттара муннаабыттара бары дара барыта билэр. Онтон иккис хайысха 1996 сыллаахха Бүлүү студеннар айдааннарыгар дьэ сахалар онно саха норуоттара интэриэс онно улаханнык сомоҕолоспута. Ол түмүгэр ити илигэр алдьархайдаах улахан айдаан үмүрүйэн бу бүтүн бүүрүктэнэн хаалбыппыт. Онон ити сиэр-майгы кэһиллиитэ общественнай өрүтэ муну сиэр-майгы кэһиллиитэ дьиэ иһинээҕи аймах-уруу эйгэ, бөһүөлэк, куорат иккиэрдинээҕи туохтар эмэ критерийдэр эмиэ бааллар дии саныыбын. Онон буоллаҕына баччааҥҥа диэри ордубут ордубуппут, ордон кэлбиппит үтүөтэ өҥөтө биһиги төрүттэрбит, биһиги өбүгэлэрбит сиэрдээхтик биһиги майгыбытын-сигилибитин олохтообуттарыгар буолар. Сиэрдээхтик олохтоммут сиэр-майгы төһө да илистиилээхтик кырдьыгын булуммутун иннигэр син биир өрүһүнэр суолун тобулунар. Онон биһи баччааҥҥа диэри саҕалыата илбэнэн холбонон этэҥҥэ кэллэххит буолуо дии саныыбын биир олоххо. Егор Петрович, оттон ити критерий диэн научнай термин дуу, культурологтар баар тутталлара буолуо буолан баран эһи научнай үөрэтиигит диэн холобура атын буолуон сөп буоллаа дии? Критерий диэн ити научный термин. 2014 сыллаахха международная конференция кыттыыны ылбытым Монголия Улан-Баторга. Институт истории Академии наук Монголии эти ученый секретарьтан Гамбат диэн ыйытыы биэрбитим. Урут Ян трилогиятын, вот эти Николай Алексеевич билэр, Чингисхан, Батый, Последнему морю үс роман. Урут ити сэбиэскэй кэмҥэ элбэх тирааһынан, миллионунан тирааһынан тахсыбыт кинигэ. Бу биһиги бары аахпыт ромаммыт. Монголлар эһи ити романы хайтах сыаналыыгыт? Ханнык критерий тутуһаҕыт? Бу биһи монголлар ити Ян Янчевецкай трилогиятын билэбит, только сөбүлээбэппит. Ону мин соһуйбутум монгол дьахталларын эти образ, стереотип суруйбуттара. Вот уродливые, скуластые, кривоногие, загорелые, черные и жестокие диэн монгольские женщины ехали на арбе. Вот итинник образ киирбит этэ. Холобур Советский Союз ол сүүһүнэн миллион дьон ааҕан кочевниктар тюрк тыллаах уонна монгол тыллаах цивилизация образ стереотип дьиҥинэн ити айымньы суруллуута интэриэһинэй ааҕарга чэпчэки. Иккис өттүнэн обраһы итинник стереотипы өй-санааҕа массовай историческое сознание киллэриитэ ол туспа буолар. Бу сэбиэскэй кэмҥэ биһиги библиотека эмиэ баран бу урут Саха сиринээҕи историятын эмиэ уочараттаан көрдөөн булар, булан ааҕар этибит. Ити Саха сирин историятын бастакы туома 1949 сыллаахха тахсыбыта Алексей Павлович Окладников авторскай тугунан. Онтон ити переиздание быһыытынан 1905 сыллаахха тахсыбыта, иккис том 1957 сыллаахха тахсыбыта. Уһулуччулаах ученайдар суруйбуттара художественнай өттүнэн наһаа чаҕылхайдык интэриэһинэй ааҕарга наһаа интэриэһинэй. Ити бастакы, он иккис томга бу историктар көлүөнэнэн аахпыт кинигэлэрэ. Вот, билигин, билигин, да, классическай күрдүк. Билигин, конечно, эти Саха сиринээҕи учебниктар, үлэлэр тахсаллар гынан баран мин студеннартан ыйытабым, аахпыккыт да бу былырыын иллэрээ сыл тахсыбыт туохтара хуох аахпатахпыт диэн хоруйдууллар. Ону тоҕо диэн ыйытабын. Да, интэриэһинэйэ суох дииллэр. Вот ааҕарга наһаа вот ыарахан диэн биир-икки страницаны ааҕан баран утуйан хаалаллар вот ааҕааччы вот а то урукку ити сталинскай кэмҥэ тахсыбыт итинник чаҕылхайдык суруллубут кинигэлэр вот улахан суолталаах этилэр. Монография булла дии? Коллективный үлэлэр. Коллективная монография диэн была? Коллективная монография. Монография. Он ол научный үлэ художественный диэн буолар да? А то суруллуута. чэпчэки. Ити Окладников Алексей Павлович элбэх научно-популярный кинигэлэрдээх. Вот Бахрушины ааҕарга эмиэ наһаа үчүгэй Токарев диэн стиле литературный өттүнэн стиллэри интэриэһинэйдэрдээх. Вот ону этэбин. Эн эттиҥ дии ол Янчевецкай диэн. Уус-уран суруйуутун быһыытынан сыана диэн атын, онтон историческай кырдьыгы арый атыннык көрдөрбүт диэн эмиэ атын буоллаҕа дии. Оччоҕуна ити эмиэ уустугуран таххар. Ян кэнэ одностороннай этэ. Чингис хаан Монголиятааҕы историятыгар уонна аан дойду оруолугар киирии үчүгэй монографията суруллуохтун эрдэ этэ. Иннинэн кини наһаа итэҕэстик-быһаҕастык одностороннайдык наһаа хабыр, кытаанах, деспот курдук көрдөрөн. Ол гынан Чингис хаана ханнык даҕаны норуокка тиийбитин иннигэр ол норуот биэрэтин итэҕэлин алдьаппатаҕа, ханнык даҕаны таҥара дьиэтин уматтарбатаҕа, биир да манааҕы өлөттөрбөтөҕө, биир да биэлэтигэр үлэһитин өлөттөрбөтөҕө, биир да учууталы ыйаттарбатаҕа. Ол туһунан айааҥҥа суох ээ. История кэлтэрдүү чаҕылхай холобура ити Ян Чингис хаана, Батый хаана, Агыны Курган игин диэннэр кинилэр кинилэр этти. Олус куһаҕаннык суруйбута диэхпин баҕарабын өстүм кинини таҕыстабыллаахтык историческай личноска таҕысталаахтык суруйбута этти. Николай тас тумускун экранизациялаабыттара дии. Ону мин ити ханыыбын Антон хаамай ити киинэ успеҕа сүрдээх уһулуччу, но биир хаамай сүрүн санаата диэн бу киһи бүтэһик пристанищетын күүтэр киһи өйө-санаата сэһэҥҥэр үчүөп баатык биэрбиккин ону хаба тутан Люба Борисова ол тула үчүөп баатык ити киинэ оҥорон таһаарбыт. Ити норуокка баар өйдөбүл. Холобура, оҕонньордоох эмээххин үчүгэй баайтык олох олороллор, үчүгэй баайтык үйэлэрин моҥууллар, онтон эмээххин ити баран хаалар эрдэ. Оҕонньор буоллаҕына хаалан хаалар. Ол гынан баран олох манан бүппэт. Кини иһин биир ытта саас барда, сотору өлүөхтээх. Өллөҕүнэ кини ханна көмүллэрий? Ол киниэхэ туохтан да улахан олох олорбутуттан даҕаны үрдүкү суолталаах. Кини ханна көмүллэрий? Кини эбээн киһитэ. Кини көс омук киһитэ. Ханна эмэ кини бултуу иһиллэн ханна эрэ охтон хааллаҕына, онно көмөн кэбиһэр өлбүт сиригэр. Бүттэ ол онон хаалар. Оттон оччоҕуна олох онон бүппэт киниэхэ. Кини буоллаҕына атын сиргэ таптыыр кэргэниттэн атын сиргэ көмүллүбүт буоллаҕына, кини олоҕо олох иэдээн неполнай икки аҥыы тус-туһунан сыталлар. Ол иһин дьэ кини кэргэнин таһыгар көмүллээри ол туһуттан манаан кэргэнин таһыгар олорор. Кини атын сиргэ барыан баҕарбытын да иһин, онно өлөн хааллахпына онно көмөн кээһиэхтэрэ диэн куттанан онно барбат. Бу баар таптал диибит, олох диибит, бугаттан атын таһымҥа таххыбыт сыаннас. Киһи киһини кытта оннук сөбүлэһэр, оннук биир буолар. Бу олох олорон бүтэн баран онтон салгыы кини ханна көмүллэрэ ол суолталаах киниэхэ. Ити биирэ уонна иккис өттүттэн булла бу сирдээҕи олоҕун түмүктээн өлөрүн кэтэһэйдэр киһи. Онон буллаҕына сирдээҕи бытаххай бүтүннүүтэ хуолтата суох курдук. Люба Чуобааты киллэрбит хас да санаатын, баҕа санаатын баран эрэр киһи ол аата олох обнаженнай струна курдук. Атына туох баар бытаххайа Күүгэнэ бүтүннүү аллара түһэ хаалар болох бүтэһик түһүмэҕэ. Кини олоҕу түмүктүүрүн, олоҕу хайдах түмүктүүрүн. Онон буоллаҕына бу өлөрүн кэтэһии диэн буолбатах бу олоҕу олох түмүгүн кини кэтэһэр, олох түмүгүн кэтэһэр. Ону ти олох те высший нравственный критерий диэн ити баар буоллаҕа. Вот. Биһи уус-уран айымньыга ханнык баар айымньыга Онно дьолуһуохтаах буоллахпыт дии, туох диэхиниин Рустам? Иһин биир ханнык баҕарар айымньы, литература буоллун, театр буоллун, киинэ буоллун, иһин биир олоххун кытта хитимнээх, олох ханнык эрэ улахан философскай категорияларын кытта уонна психологическай ханнык эрэ уратыларын кытта эбэтэр социальнай көстүүлэрин кытта ити үс быһылаах. Олору кытта сибээстээх буолан онно ол араҥатын эбэтэр арыйан биэрэр, эбэтэр хайысхалаан биэрэр, эбэтэр билитээн эппитин курдук обнаженнай оҥорон бүтүннүүтүн маннык олох ытыска ууран биэрбит курдук көрдөрөн биэрэр соруктаах буоллахтара дии. Онон ол соруктара төһөннөн дьэҥкэ. Төһөннөн Алампа этэрин курдук ол кырдьыкка чугас даҕаны оччоннон үйэлээх уонна хороҕор ол айымньы бэйэтэ критерий буолан хаалар. Киһи дьылҕатын курдук. Башарин дьылҕатын курдук, биһиги бастакы классиктарбыт дьылҕатын, Ойуунускай дьылҕатын курдук айымньы эмиэ оннук суолталанан, оннук улахан таһымҥа тахсан хаалар быһыылаах дии саныыбын. Ити киинэни ырытар киһи, театральнай ханнык эрэ туруорууну ырытар киһи эмиэ олоҕу кытта ситимнээн таһаарыахтаах. Оччоҕуна мин санаабар бииринэн ол критерийиҥ олох чопчу өйдөнөр, иккиһинэн кырдьыккын тутуһар буоллаххына ойоҕостон туора туох эрэ киирэ сатыыра бу олох биһиэхэ бассыбата олуона буолара тутатына бэйэтэ таххан кэлэр. Интэриэһинэй дии. Онон ити критерий кэһиллиитэ диэн ити оттон наһаа үрдүк нравственнай категория диэн эттибит. Атын өттүттэн оттон критика баар буолуохтаах диэн. Ол аата ол дьону-сэргэни ааҕар даҕаны, көрөр даҕаны дьону-сэргэни, дьон-сэргэ вниманиетын бытаххайга аралдьыппат гына диэн. Холобура билигин Николай Алексеевич, Андрей Савич саас мунньа сылдьан эмиэ эппитэ дии. Көрөөччү наһаа уларыйда диэн судургу даҕаны олох боростуой ааһан иһэн оҥоһуллубут да спектакль оо олох уһулуччу оо наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй диэн итинник биһигини режиссердары итинниккэ үтэн анньан биһиги эмиэ итинник таһымнаахтары туруорар буолан бардыбыт диэн онон буолла икки өттүттэн ол көрөөччү даҕаны ону сыанаҕа туруорар да режиссер бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнсэн итинник холобура намыһах таһымнаах туохтан Ити ирдэбил намтааһына диэн Ол ирдэбил намтааһыныгар на поводу диэбиккэ диэри онно сиэтиллэн баран, тоҕо ол ирдэбил намтааһына ордук кыайарый? Тоҕо диэтэххэ, билигин наар барыта үп-харчы каассабас быһаарар кэмигэр, онно дьэ били көрөөччү ахсаана элбээн, Оччоҕуна каассаҕар элбэх харчы киирэр. Ону эккирэтэн ирдэбили намтатыы. Онно биллэн турар, утары тугу барытын киһи көмүскүөн сөп. Кырдьыгынан сымыйаннан. Бу норуотуҥ ирдэбилэ диэн. Норуот көрөр, норуот үөрэр. Норуот диэн наһаа дьикти тыл. Телевидениеҕэ ити арыый уҕарыйан эрэр. Ол гынан баран буола сылдьыбыттара рейтинг диэн. Эн биэриҥ рейтинэ суох диэн курдук. Этээччилэр арыый ымната соҕус буолан баран, иһити кэми биһи аргыый ааһан эрэбит дии саныыбын. Эн эрчимэниҥ туһунан быһырыыга наһаа үчүгэйдик этиэхтээх этиҥ. Саха литературата киһи аймах саамай үчүгэй хаачыстыбатыгар олоҕурбут литература. Бары саха норуотун төрүт киһи буолбут майгытыгар олоҕуран, ол майгыны көмүскээн хоруйбут дьоннор. Ол иһин ити кинигэ классическайдар. Оннук түгэни классическай эрэ хоруйулар биэрэллэр. Онон биһиги устата таҥнары түһэр кэмигэр, өрө да тахсар кэмигэр баар хайа да күн өрүһүйэ туруоҕа дии саныыбын. Майгы-сигили төрүтэ хамнаатаҕына, ол майгы-сигили хамнаабыт перспективата туох үчүгэйи биэриэҕэй? Ол иһин буола биһи билигин дьэ баар сыаннаспытыгар төннүөхтээх. Норуот хаһан баҕарар сүүйтэрдэҕинэ, наптаатаҕына, тэпсэлиннэҕинэ, үөҕүлэннэҕинэ, мөҕүлүннэҕинэ бэйэтин төрүт өйүгэр-санаата диэн наадыйар буолар. Ол аҕаны биһиги өрүһүйүөҕэ. Кэлэ да көлөннөрбүт өрүһүйүө дии саныыбын. Это наһаа киэҥ, ыарахан баҕайы тема дии. Холобура, ити биһи Ойуунскайбытын гений диибит. Киһи барыта өйдөөбөт. Үнүрүүн ким эрэ эппитэ, аахтым диэн, урут өрө биэрэ сылдьар революционнай суруйааччы диэн курдук өйдүүр этим. Ону дьэ атын эбит диэн, ол аата киһи хайда эрэ Ойуунскайым өйдөөбөтөх була хабатарыйан, ээ дьэ ол аата бу киниэнэ намыһах диэн курдук Холобура, сыана быһыахтарын сөп да, ну, научнай диэн биһиэхэ олох кырдьык диэн дии, кырдьык диэн. Айымньыны сыаналыырга туох эмит олох маннык критерий баар дуу, суох дуу? Боростуой да айымньыны эһи научнай эйгэ киллэрэн баран дьэ сыаналаан баран ырытыаххытын эмиэ сөп да. Уонна туора сыана быһан кэбиһиэххитин сөп да. Научный критерий бар, барынан бар. Только бу икки туохтаах. Бу холобур художественный образ диэн бар. Лев Николаевич Толстой гениальный суруйааччыны ылын. Гениальный романын «Эйэ уонна сэрии». Кини образ туохтур ити Аустерлицкай сэриини Наполеон кыайбыта. Вот. Ону тоҕо кыайбыта диэн Лев Николаевич бу гениальный суруйааччы буруйун австрийскай уонна прусскай армияларга сүктэрэр. Итиннэр бу таннаран биэрдилэр. Объединенный бу Наполеону утары сэриилэспит армия. кыайтарда диэн. Итинник образ вот сүүһүнэн миллион дьоҥҥо тарханан бу 19 үйэттэн ыла вот итини массовай өй-санааҕа уларытар билигин уже невозможно. Онтон холобур мин тоҕо итинник диибин. Билигин ити итиннэ научнай монографиялар суруллубуттара. Ону ким баран библиотеканы хасыган быыл буолбут монографиялары ааһан баран ону ким утары барыат. Тоҕо диэтэххэ бу монографияларга оччотооҕу да кэмҥэ историктар суруйбут этилэр. Бу Михаил Илларионович Кутузов, улууччалаах военачальник, генерал, кини ньучча, австрийскай уонна прусскай армияларын главнокомандующий этэ. Вот Лев Николаевич Толстой гениальный суруйааччы. Ити бэйэтин гениальный романыгар «Эйэ уонна сэрии» диэҥҥэ ол туһунан суруйбат. Онон бу художественный образ ол киирэн хаалар. Сүүнэ миллион дьоҥҥо тарханан хаалар. Ону уларытар кыах суох, ону уже невозможно оннук. Потому что гений суруйбут тугар. Лев Николаевич аһаҕастык эппэтэх түгэннэр арамадан элбэхтэр. Холобура, Кутузов саныыр дии. Бу эдэр монопарт диир кини монопарт диэбэт. Монопарт генерал бу чара сири туузанан биир сайын иһигэр Россияны Камчатка ылыам диэн манна киирэр дуо дии. Ол гынан мунан Кутузов даҕаны ситэри эппэт, Лев Николаевич бэйэтэ да ситэри троптоккалаан биэрбэт. Ааҕааччы бэйэтэ өйдүүр көҕүн улаатыннараллар. Дьон наһаа маастарсабылаах киһи. Ити кэмҥэ, ити роман кэмигэр нуучча дворянствота эдэркээн дьонноро наһаа күүскэ үөрэммиттэрэ, такыллыбыттара, элбэх омуктар сирдэригэр уоттара тиэнүмсүтэ үөрэммиттэрэ. Ол бу дьоннор бары улахан бырыһыаннара төрөөбүт норуоттара наһаа аһыналлар этэ. Бу дьонно сотору кэминэн бу буочукалаах пиибэни төкүнүтэ сылдьан норуоттарын сотору улахан таһымҥа таһаардахтарына биһи хааллаах Россия Россия баайытын долута кыайан тоһунуохпут суоҕа диэн онон бу норуоттарын өрө тардар күүс үөскээн эрэр Россия диэн ону өлөрө ону эһэ киирбитэ эптэ ону Кутузов биэрбэтэҕэ киниэхэ вот онно хата кини гениально ону Лев Толстой эмиэ аһаҕастык эппэт Кутузов аһаҕастык түмүктээбэт ну интиэтимина ол курдук кэлэр Вот где правда русская эптэ. Кэм кэрдиис үйэ уларыйан истэҕинэ бэйэтэ эмиэ кэлэн иһэр быһыылаах бытта. Бэйэтэ кэм, кэмнээх быһыылаах дии. Ханнык баҕар айымньы, ханнык баҕар бу киһи оҥорбут материала холобур бүгүн интэриэһинэй оһох буоллаҕына, бүгүҥҥү критерийдэргэ сөп түбэспэт буоллаҕына, кэнники үйэ үйэ курдук ааспытын кэннэ эмискэ күөдьүйэн тахсыан сөп дии. Оннук эмиэ баар. Ону дьон санаата би сиргэ турбат, уларыйа турар. Биһи көрдөхпүтүнэ билигин бүгүҥҥэттэн көрдөххүнэ хайдах эрэ ким эрэ этэ аллараа таһымҥа түһэн эрэр диир, ким эрэ сайдан иһэр диир. Тэ мин санаабар иһин биир хайдах да буолбутун иһин барыта иһин биир сайдыы буолан иһэр, сайдан иһэбит. Оннуттан хайаан даҕаны үчүгэйгэ, ырааска, кэрэҕэ угуйар үлэлэр хайаан даҕаны өссө бэйэлэрэ кынаттанан тахсыахтара диэн дии саныыбын. Хуруйааччы бэйэтэ хаамай үрдүк улахан сыанаһыт быһылаах. Бэйэтэ бэйэтигэр хаамай үрдүк ирдэбилинэн сыһыаннаһар буолуохтаах диэн. Гениальный суруйааччы Лев Николаевич Толстой ити сэрии уонна эйэ диэн романы дьиҥинэн бу дворяннарга аналлаах суруйбут этэ. Тоҕо диэтэххэ бу бастакы том да французскай тылынан суруллубут этэ. Маннайгы тугар. Ото советскай кэмҥэ биллэн турар ити школьная программа киирэн биитэ обязательный быһыытынан үөрэттэрбиттэрэ ити роман школьная программанан. Вот, а так вот народка Лев Николаевич Толстой бэйэтэ кылгас кэпсээннэри анаан суруйар этэ. Ол эмиэ биллэр. Онтон бу суруйбутта. Бастакы тому. Он эти айымньы уустук, онно эти литературоведтар, бу соҕурууҥҥу литературоведтар үлэлииллэр туспа хайысха. Итардьаххай улахан романы аан дойдуга билигин даҕаны непревзойденный диэн этиэххэ сөп. Оннук улахан норуот олоҕун, дьон олоҕун, дьон майгытын, сиэрин аһаа үчүгэйдик көрдөрбүт. Революция кэнниттэн даҕаны ити дворяннар бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннара эҥин син биир үтүө мөкү өйдөбүл. төрүт сыаннастара хит ромаҥҥа баар син биир. Киһи чиэһинэй буолуохтааҕа, кини көнө буолуохтааҕа. Биһиэхэ даҕаны иҥин рааһынай моменнар бааллар этэ. Ол онно все-таки сиэр-майгы позициятын өрө тутар дьоннор дьайыылара олох подвигын курдук кэнники ахтыллар, сыаналанар буолар. Холобура, бу Саша Михаил Николаевич Дьяконовы кытта бииргэ Чыҥыс Хааны монтажтаан, хаамай бүтэһик монтааһын ситэрэн оҥорбуттара. Бу техническэй биричиинэнэн сорох түгэнэ мэлийэн хаалбыт, сүтэн хаалбыт, сотуллан хаалбыт киинэни кинилэр ситэри оҥорон, ситэри устан, ону барытын ситэрэн, толорон, олох дьиҥнээх толору киинэ оҥорон таһаарбыттар. Бу тугуй? Бу хайдах курдук киһи бэриниилээх буолуон сөбүй? Бэйэтин үлэтигэр буоллан хааллын диэбэккэ, оннук да ыытан кээһиэххэ сөп этэ буоллаҕа дии. Оннук ким да өйдүө суох этэ баҕар. Ол гынан баран Михаил Николаевич оннук киһи буолбатах этэ, Дьяконов Михаил Николаевич. Эппитин олох энчирэппэт. Тиһэҕэр диэри тиэрдэн олох биллибэт гына оҥорбута батта. Кистээбэккэ эттэххэ, онно биһиги үс сыл устата монтажтаабыппыт. Бэйэбит оҥорбуппут, биир улахан биэс чаастаах киинэни, онтон Москвалар ылсан оҥорбуттара. Москвалар олох түөрү барытын буккуйан-буккуйан киһи олох сатаан көрбөт киинэтэ курдук оҥорон аҕалан Онтон бүрээттэр эмиэ ылса сылдьыбыттара, онтон тиһэҕигэр кэлэн бэйэбит эрэ оҥордохпутуна оҥорор эбиппит диэн ылсаммыт оҥорон үһүөн олорон төрдүөн була Андрей Савичтыын кэлэн онно киинэбитин тиһэҕигэр тиэрдибиппит. Ити Чыҥыс Хаан киинэ директора Михаил Николаевич Дьяконов диэн ол туһунан түбэһэ Автор бэйэтэ монтажтыахтаах дии саныыбын мин. Нар оҕолорум этэллэр, мама бу хайдах күн аайы постоянно монтажта олоробун. Ону эн бэйэҥ өйгүн-санааҕын укпут биэриигэр ону ханнык эрэ атын киһи дуу, ол бурят дуу, монгол дуу кэлэн хайдах ону монтажтыаҕай? Кини ол просто технически эрэ көрөн оннук хайыан сөп Сатаммат даҕаны Ону буллаҕына мин былырыын көмөлөһөөччүлээх буолбут киһи дуу дии саныыр этим. Ону буллаҕына Шахназаров диэн Прибалтикаттан көһөн кэлбит. Передачалаах Ютубка таххарнар. Белоруссия барбытыгар ол ыйытар. Эн 100 киһилээх студиялааххын, эн үлэҕин кинилэр монтажтаабаттар дуо диир. Ону буоллаҕына этэр, ну чё я диир. Никита Михалков ити Бесогонун бэйэтэ монтажтыыр диир. А сколько ему лет? Никита Михалков. То есть бэйэтин авторскай биэриитин ити үлэһиттэригэр доверяйдаабат эбит. Ону истэн бараммын мин олох уоскуйан хааллым. Кырдьык, кырдьык оннук ээ. Ну, ол иһин ити Чыҥыс Хаан киинэни Андрей Савич хайаан да бэйэтэ от начала до конца бэйэтэ монтажтаан оҥоруохтаах оннук дии саныыбын. Чэ биһиги бүгүн саба быраҕан культураҕа, искусствоҕа, литератураҕа Критерий сабыдыалын туһунан кэпсэттибит. Ити критерий сүттэҕинэ, хайдах эрэ намтатылыннаҕына, ити критерий тутуһуллубат буоллаҕына, кыра таһымнаах айымньылар таххаллар. Киинэҕэ да буоллун, театрга да буоллун, литератураҕа да буоллун. Ол буолла төттөрү норуоккар тиийэн, норуоккун эмиэ намтатан кэбиһэр. Ол иһин хайдах даҕаны критерий олох хайдах даҕаны үтүө мөкү кэһиллиэ суохтаах диэн итини эмиэ көрөөччүлэр Токкуйдааҥ, сыаналааҥ, болҕомтоҕут иһин махтал, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.